Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Нанҳәа мза 24 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Москва иҟазаараан деиԥылеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Раԥхьа имҩаԥысит Владимир Путини Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхадацәеи хганктәи реиԥылара. Анаҩс хазы еиԥылеит Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини. Уи ахыркәшамҭаз иаҳа инарҭбааны аиԥылара мҩаԥган. Аԥснытәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аԥыза-министр Геннади Гагулиа, Аԥсны Ахада иусбарҭа напхгаҩы Беслан Барцыц, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини рылацәажәеит ҩганктәи аусеицура азҵаарақәеи Аԥсни Урыстәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа аҿиареи. Мы вместе отмечаем десятилетие признания Республики Абхазия Российской Федерацией. Это важное, если не сказать такое историческое событие в жизни республики, ну и немаловажное для Российской Федерации. Я хотел бы отметить, что за эти годы многое изменилось с точки зрения строительства наших отношений, укрепились межгосударственные связи. Мы большое значение придаём нашему взаимодействию по обеспечению безопасности Абхазии. Это касается и сотрудничества по линии вооружённых сил, это касается сотрудничества по линии пограничных служб. Работа налажена, на мой взгляд, достаточно эффективно. После нашей предыдущей встречи, когда вы обращали внимание на некоторые проблемы, связанные с необходимостью увеличить пропускную способность на границе, как вот сейчас мы с вами только что и констатировали в ходе рабочего обеда, ситуация поменялась в лучшую сторону. Надеюсь, мы и дальше будем двигаться вот в этом же направлении, укрепляя внешний контур и разбюрокрачивая работу на пунктах пропуска между Абхазией и Российской Федерацией. Мы продолжаем наращивать наше взаимодействие в сфере экономики, в развитии инфраструктуры. Надеюсь, что вот обо всём этом сейчас и поговорим поподробнее. Признание нашей страны — это воплощение вековой мечты абхазского народа, и, несомненно, для нас это важное событие. Сегодня можно отметить, что подписано более 130 двухсторонних документов, которые позволяют нам решать вопросы в различных направлениях. Это вопросы социально-экономического развития в Абхазии, создание возможности единого оборонного контура в сфере правоохранительных органов, сотрудничество в сфере нашей внешнеполитической деятельности. Идёт скоординированная работа с МИДом России. Здесь, несомненно, следует отметить то, что после подписания договора о союзничестве и стратегическом партнёрстве ситуация в части, касающейся этих вопросов, стала совершенно другой. И хотелось бы, чтобы мы были бы ещё интенсивнее с темой социально-экономического характера, и вопросов и внешнеполитической деятельности, и создания вот тех возможностей по обороне и безопасности. Надеюсь на то, что сегодня как раз наша встреча позволит многие эти вопросы снять. Спасибо. Урыстәыла Ахада Владимир Путин ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Уи азы усԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиара аҟны илагалеи, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҳәынҭқарра-бжьаратәи еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи, аҭынчреи, аҭышәынтәалареи рышьақәыргылареи, Аԥсны асоциал-економикатә ҿиараҟны иҟаиҵо ацхыраареи рзы Владимир Владимир-иԥа Путин ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Нанҳәа мза 26, Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵара амш аҽны ҳтәылаҿы еиҿкаахоит аныҳәатә уснагӡатә кәыжәпакы. Аҟәа урҭ алагоит ашьыжь асааҭ 10 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс 10 сааҭки 30 минуҭи рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа шьҭарҵоит. Агәаларшәаратә уснагӡатәқәа ирыцҵахоит Џьгьарда ақыҭан. Уаҟа 10 сааҭки 30 минуҭи рзы иалагоит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара. Анаҩс 11 сааҭ рзы Аҟәа Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иаартхоит ареспублика араионқәа зегьы рқыҭанхамҩатә павилионқәа. Асааҭ 13 рзы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатуеит ажурналистцәа реидгылеи акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрреи еиҿыркаауа афотоцәыргақәҵа «Азхаҵара аныҳәа». Уаҟа ицәыргахоит еицырдыруа аԥсуа фотоҭыхҩцәа Владимир Попови Ибрагим Чкадуи русумҭақәа 120 инареиҳаны. Асааҭ 18 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥгахоит Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку агәырӷьаратә еилатәареи аконцерти. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра аҳәаақәа ирҭагӡаны, нанҳәа 26 рзы Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаартхоит «Азхаҵара аныҳәа» захьӡу афотоцәыргақәҵа. Уи еиҿыркаауеит Аԥсны акультура аминистрреи ажурналистцәа реидгылеи. Иахьа акультура аминистрра аҟны имҩаԥган ацәыргақәҵа иазку абрифинг. Ажәабжь ацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Азхаҵара аныҳәа еиҿкаауп Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Аекспозициа иаҵанакуеит 120 фотоҭыхымҭа. Урҭ реиҳарак ҟаҵан 2008 шықәса нанҳәа 26 рзы. Афотоцәыргақәҵа аҭааҩцәа ироуеит алшара Аԥсны аҭоурых аҟны даара акрызҵазкуа, 10 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭыс ахь азыхынҳәра, уи агәаларшәара. Раԥхьаӡа иргыланы ишәыдысныҳәалар сҭахуп арҭ амшқәа рзы иазгәаҳҭо аныҳәа ду, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аныҳәа. Ари амшқәа рзы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысуеит концертума, цәыргақәҵоума, егьырҭ цәқьагәаҭарақәа. Август 26 рзы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысуа ацәыргақәҵа тема хадас иҟоуп Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара. Убри август 26 алаанӡа амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зныԥшуа афотосахьақәа. Иаатуа афотоцәыргақәҵа «Азхаҵара аныҳәа» аҟны ицәыргақәҵахоит ҩыџьа афотоҭыхыҩцәа русумҭақәа, Владимир Попови Ибрагим Чкадуи. Ацәыргақәҵа еиуеиԥшым аҟәшақәа рыла еихшахоит. Иаҳҳәап, 2008 шықәсазы ҳтәылаҟны иҟаз аполитикатә, ауаажәларратә хҭысқәа зныԥшуа акәакь, Урыстәылатәи абжьаҟазацәа Аԥсны русура, еиду амилаҭқәа реиҿкаара амиссиа, Кәыдрытәи аиҩхаа аҭарцәра, Урыстәылатәи Афедерациа иреиҳаӡоу анапхгаҩцәа Аԥсныҟа раара уҳәа еиуеиԥшым акәакьқәа. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит, иаатраны иҟоу афотоцәыргақәҵа ишаҳнарбо ажурналистикаҿы афотоҭыхыҩ изанааҭ даара акрышаҵанакуа. Агәырӷьатә хҭысума, иарбанзаалак икультуратә, испорттә, иполитикатә хҭыс ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ихарҭәааны аҭоурых аҿы иаанхоит ҳәа ҳазҳәом, уи иацымзар апатреҭ. Ҳара иахьа иаабоит аинтернет аҟны, асоциалтә ҳақәа рҟны азҿлымҳара, аинтерес иамоу ажәытә, 19-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса алагамҭақәа рзы иҭыхыз афотосахьақәа иахьа ауаа шазыҟоу. Убри аҟнытәи ҳара абри имҩаԥааго ацәыргақәҵа алшара ҳнаҭоит акультура министрра, Аԥсны абиуџьет, аҳәынҭқарра аиҳабыра абри ахырхарҭа иҵегьы азҿлымҳара аҭаны ацныҟәара азыҟарҵап ҳәа. Афотоцәыргақәҵа «Азхаҵара аныҳәа» аартхоит нанҳәа 26 асааҭ 1 азы, Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҟны, уи мҩаԥыслоит 2 мчыбжь рыҩныҵҟа. Ҳаԥхьаҟа аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп афотоцәыргақәҵа Аԥсны анҭыҵгьы дырбара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба дырԥылеит Ҭырқәтәылантәи аусҭгылаҩцәа рделегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәагьы. Ҳара агәахәара ҳнаҭоит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы абизнес аԥҵара иахьазҿлымҳау. Ҳара ҳганахьала иҳалшо ала ацхыраара ҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит Адгәыр Арӡынба. Аусҭгылаҩцәа ахаҭарнакра азыруит Ҭырқәтәылатәи акомпаниа ду аргылареи аенергетикеи атуризм русқәа знапы рылаку. Аделегациа иалахәу ишазгәарҭаз ала, арахь иааит Аԥсны аинвестициатә лшарақәа ҭырҵаарц, азҿлымҳара рызцәырызго хырхарҭак ҟалар, абизнес проектқәа реиҿкаара иалагоит. Апроект «Аԥсуа уаҭаа, уԥсадгьыл» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иааит Иорданиатәи атуристцәа ҳџьынџьуаа гәыԥҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп абизнесуаа, аҳақьымцәа, аруаа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, иара убас ахәыҷқәа. Атуристцәа ргәыԥ хадара азиуеит Иорданиа иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнак Али Бакиш. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата асаит. Апроект хықәкы хадас иамоуп аҳәаанырцәтәи диаспора Аԥсныҟа рхьарԥшра, урҭ рабацәа рыдгьыл дырбара, рҭоурых, ркультура, ртрадициақәа реилыркаара. Аԥсны ауаажәларратә палатаҟны дрыдыркылеит Краснодар атәылаҿацә агубернатор ихаҭыԥуаҩ Николаи Далуда. Иара убасгьы аказакцәа таманс дрымоуп. Аиԥылара аартуа апалата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба иазгәалҭеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аказакцәа ацхыраара шыҟарҵаз атәы. Анаҩс Николаи Далуда апалата алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит Краснодар атәылаҿацә аҟны 53 нызқьҩык аказакцәа ашәҟәы ишҭагало. Дара ацхыраара ҟарҵоит аполициа ирыцны азин еилазго раанкылараҿы. Убасгьы иалахәуп аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчара. Краснодартәи аказакцәа ргәыԥ еиднакылоит аҟәшақәа жәба. Уахь иаҵанакуеит Аҟәатәи иҷыдоу аказакцәа русбарҭагьы. Николаи Далуда рҭак ҟаиҵеит ауаажәларратә палата алахәылацәа рызҵаарақәа. Мчыбжьык анаҩс ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны аҵаратә процесс хацыркхоит. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥсуа школқәа ирыгыз арҵага шәҟәқәа ҭрыжьит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҿыц иҭыжьуеи еиҭаҭыжьуеи ашәҟәқәа. Дара зегьы хәыда-ԥсада араионтә школқәа ирзырышьҭуеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашкол хәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа хыркәшарахь инеиуеит, иалагоит аҵара шықәс ҿыц. Аҵаҩцәа адыррақәа ахьдырҳауа ашколқәа ирықәнаго ашәҟәқәа рыла реиқәыршәаразы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра урҭ ҭнажьит. Аҵаратә процесс алагамҭаз арҵага шәҟәқәа ашәҟәышьҭаҵарҭақәа рҟынтәи ҳтәыла ашколқәа хәыда-ԥсада ирзыршоит. Есышықәса ишыҟаз еиԥш, сынтәагьы аҵара шықәс алагамҭазы арҵага шәҟәқәа хәыда-ԥсада ҳашкол хәыҷқәа ироуеит. Ари есымшагьы иҟан, уажәгьы, нас ианаамҭоу, иахьа ҳара инаҳгоит уахь, ҳара ҳусбарҭахь, аусбарҭа аҟынтәи ашколқәа, абиблиотека аусуцәа иргоит, ҳәарада, иара аҵара шықәс иалагаанӡа ахәыҷқәа ирзыршоит. Иҳагу арҵага шәҟәқәа заҟа ҳҭаху ҳара аҵара аминистррахь иҳашьҭуеит ашәҟәы, уи ашәҟәы инақәыршәаны арҵага шәҟәқәа рыла ҳаиқәдыршәоит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи, аматематика, ҳазну адунеи, аурыс бызшәеи алитературеи, Аԥсны аҭоурых уҳәа аҵаҩцәа зхысуа амаҭәарқәа рзы арҵага шәҟәқәа роуп араионқәеи ақалақьқәа рышколқәа рахь еихыршо, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҿыц иҭыжьызгьы. 12 шәҟәы хкы роуроуп иҿыцны сынтәа ашкол хәыҷқәа аҵара шықәс аҟны. Алагарҭатә классқәа рҟны ироуеит аурыс аԥхьара аҩбатәи акласс, аматематика аҩбатәи акласс, аԥсуа аԥхьара ахԥатәи акласс, ҳазну адунеи ахԥатәи акласс, аԥсуа бызшәа аԥшьбатәи акласс, аурыс бызшәа аԥшьбатәи акласс, аматематика аԥшьбатәи акласс. Абарҭ ахыԥхьаӡара аҟынтәи хышәҟәык аматематика аҩбатәи акласс, ҳазну адунеи ахԥатәи акласс, аурыс бызшәа аԥшьбатәи акласс, арҭ ашәҟәқәа ҿыцны иҭыжьуп. Егьырҭ аиҭаҭыжьрала ала ироуа шәҟәқәоуп. Ахәбатәи инаркны ажәбатәи акласс аҟынӡа ашкол хәыҷқәа ироуеит аԥсуа литература ахәбатәи акласс, аԥсуа бызшәа абыжьбатәи акласс, аԥсуеи аурыси литературақәа аабатәи акласс, иара убас Аԥсны аҭоурых аабатәи ажәбатәи аклассқәа рзы. Иҟоуп арҵаҩцәа рзы иҭыжьыз ацхыраагӡақәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Катерина лымаӡам, дызусҭадаз Леонардо да Винчи иан захьӡу ашәҟәы аӡыргара мҩаԥган. Уи авторс дамоуп абызшәадырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Виачеслав Чрыгба. Ари ашәҟәаҿы иара иҽазишәеит еицырдыруа италиатәи асахьаҭыхҩы Леонардо да Винчи дзыхшаз иан дызхылшьҭроу аилкаара. Лара Катерина шлыхьӡызи дыштәы ԥҳәысзи рыда лхаҭара иадҳәалоу информациа ыҟаӡам. Апрофессор игәаанагарала, лара аԥсуаа, мамзаргьы черқьесқәа рхылҵшьҭра датәызар алшон. Избан акәзар, 14-тәи 15-тәи ашәышықәсақәа рзы Аԥсны, Черқьесиа, Ҟрым, Константинополь уҳәа иҟаз аҭәцәа ахьырҭиуаз аџьармыкьақәа рҟынтәи Италиаҟа хыԥхьаӡара рацәала ауаа ргон. Убри инамаданы, Леонардо да Винчи иан арантәи иргаз аҭәцәа дреиуазаргьы ҟалоит ҳәа агәаанагара имоуп апрофессор. В середине 15 века основную часть восточных рабов на невольничьем рынке в Генуе, которые затем продавались по всей Италии, в частности Флоренцию, были абхазы и черкесы. Большинством своим это были женщины. Так, согласно историку Джоффре, между 1400 и 1499 годами в Генуе было заключено 165 нотариальных контрактов, связанных с жившими в городе рабами абхазского происхождения, из которых 141 касался женщин. Они носили либо этническое имя Абугазия, то есть абхазское, либо латинские имена. С момента рождения Леонардо абхазы составляли вторую по численности после русских этническую группу рабов в Генуе. Это в основном были женщины. Из всего вышесказанного можно следовать вывод о том, что если мать Леонардо Катерина была рабыней, на что указывают многие данные, свидетельства, Есть весьма высокая степень вероятности того, что возлюбленная Пьеро была абхазского либо черкесского происхождения. Это основной тезис моей книги. Аԥхынра аамҭа ахыркәшарахь ишнеиуагьы, амшын аҟны аҽыкәабара иасакьаҳәымҭоуп. Аха лассы-лассы амшын иаҵаҵәаху ашәарҭара анухашҭуа ыҟоуп. 11 шықәсеи 17 шықәсеи зхыҵуа ҩыџьа ақәыԥшцәа Аҟәа амшын ҳәааҿы иӡааҟәрыларц маҷк ауп ирыгхаз. Дара иҭарчу аӡсага иақәтәаны амшын агәахьы ицеит. Аха изықәтәаз аԥсыԥ аунашьҭуа иалагеит, даргьы рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылеит. Аиқәырхаҩцәа ари ахҭыс азы адырра роуит 16 сааҭи 40 минуҭи рзы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа оперативла иеиҿыркааз аусқәа ирыбзоураны ахәыҷқәа еиқәдырхеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит амшын аҿы аҽыкәабараан аӡсагатә маҭәарқәа ирықәгәыӷны аԥшаҳәа иацәыхараны имцарц. Ҷыдала аиҳабацәа ргәырҽанызароуп, амашәыр ҟамларц азы, хылаԥшрада иаанырмыжьлароуп амшын аҟны зҽызкәабо ахәыҷқәа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Аԥсуа драматә театр «Аҩызцәа» захьӡу аилазаара иалоу раԥхьатәи реизара. Аԥшьгаратә гәыԥ атеатр бзиа избо, Аԥсны акультура ҿиарц зҭаху зегьы ирыднагалоит ари аилазаара иалаларц. Уи алахәылацәа алшара роуеит еиуеиԥшым атеатр иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа рыҽрылархәразы, ргәы иақәшәо ажәалагала ҷыдақәа рзыҟарҵоит. Атеатр абилеҭ ахәԥса агырхара, атеатр аԥсҭазаара иадҳәало иҷыдоу ахәылԥазқәа рахь ааԥхьарақәа, убас егьырҭгьы. Аԥсны ус еиԥш ахеидкылақәа раԥхьаӡа акәны иҟалоит, аха адунеи аҟны иҟоуп ирацәаӡаны атеатрқәа, аоператә театрқәа, адраматә театрқәа, академиақәа, аҩызцәа амоуп, абас ахеидкыла рымоуп аҩызцәа, атеатроума, иацхрааратәы, иагу, иабзоу, абри алацәажәароума, абзиабаҩцәа раагароума, абас, абри аусқәа зегьы ирацәаӡаны иаӡбоит. Конкретла зегьы атеатр зызку аспектакльқәа роуп, хымԥада, раԥхьаӡа иргыланы, убарҭ аспектакльқәа рҟны ауаа апропаганда зуратәы, нас иара аспектакльқәа рыдагьы еиҿаҳкаауа рацәаны иҟоуп, уажәы раԥхьаӡа акәны аԥсуа театр, нас шәышықәса инареиҳаны аҭоурых амоуп, аха ахәыҷтәы студиа еиҿаҳкаауеит, алаф иазку, аминиатиурақәа ирызку астудиа, аҿар рстудиа, нас уи иадкыланы ҳмузеи еиҿаҳкаар ҳҭахуп, абри екскурсиақәа абарҭ ԥсшьара иаауа ҳкультура рзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп. Уажәы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 18, 23, ҽынла 27, 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.